niña alegre viene hacia aquí y sin ilusión ha de salir. Borrad de su mente los recuerdos, llevaos sus ilusiones, dádselos de comer a mis dragones. ¡Uy, uy, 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 uy! ¡Ahí hay un monstruo que da unos rugidos terribles! ¿Un monstruo? Bueno, no sabemos si es un monstruo. Solo sabemos que se escuchan unos ruidos... ¡Uy! Vayamos a comprobar qué ha sido el ruido. ¡Que no hay fantasmas! ¡Hemos sido nosotros! ¡Claro! ¡Sí, yo ya lo sabía! ¡Ya! Con mis manos y tus manos yo hago así. Con cadera y cadera yo hago así. Con mi espalda y tu espalda yo hago así. Con mis manos y mis pies yo bailo el twist. ¡No, las manos no!